Sayang do su ta pkla quri gnkla kndsan ta ita Truku kida ha. Ni nasi ungat siida ka, mphing siida ka knudus ta ssiida uri do o. Suxan o, tama ni bubu o, ida mtuy saw ni, ida saw qrus ruwan sapah kiya ha, rbgan ruwan sapah, dka saw gisu qmlahang ruwan sapah ksun. Mtakin siida ka laqi do o, dhiya nanaq ka niqan nanaq ka smalu naq siyaw sapah sayang ka laqi da ha. Ini tuhuy quri saw rbgan tama bubu quri saw sapah sayang kida. Ni nay saw nasi ga gmqrus qita saw, qita dxgal sa siida o, ni asi ka laqi na nanaq o, ini saw mtuy baga seejiq ha, saw nii ka gaya Truku ha. Ni quri saw seejiq hi qita ruwan sapah sayang uri o, mhdu kana ka mrbung qita drudan da hiya. Ni kana qbulit do o, ida dha saw qita rusun ruwan qita saw qita hiyi na hi sayang uri, dka saw wada peungat, qita saw ruciq naqih ksun kiya. Ni quri saw mhuqil seejiq hini sayang o, ni hiyi na hini sayang asi ka kingal jiyax o, asi ka rbgun hari, ni ngalun ta kana ka saw kuxul na balay lukus, ali do gnqaya, ni Truku hini sayang o ngalan dha ka quri saw kuring, qita saw qnqaya hnici, wada mhuqil seejiq hini sayang, kuring sun dha ha. Ni kay saw qita seejiq o ini hari sdalih, yasa naqih ka utux dha ksun. Rmngaw bi ka drudan ni suxan o qita saw hbaraw bi ka seejiq uri. Ni ida tnpusu alang hi sayang uri, ni musa mdgiyaq siida. Qmita saw ptunux, niqan kingal ka liwas ha, ga sriyu da liwas hi sayang ga. Ni duma o yasa musa ka gmqit quri saw qhuni sa siida da ni, kana prqun ka quri saw liwas sa siida uri do o, ni mtaqi kman mniq biyi qita saw ga musa mtaqi sapah biyi sa siida uri da. Ni quri saw wada pruq qita saw qita liwas ini ka seejiq hini sayang do o, ida mbahang hnang ngangut tuwah. Dka saw qita saw ngangut sapah hi sayang uri o, niqan ka thnang, gaga saw ni gmutu qita saw qhuni ksun, ida sa kuh, kuh, kuh ni dka saw gaga hmuma ngiraw ksun ki ga. Ni ini do mtaqi da hiya ga. Ni kana, kay saw ga siyaw seejiq hi sayang o, ini kla ana manu kiya o, malu bi tqiyan dha kiya msa. Manu ki do rmngaw bi ka drudan ha, gaya ta Truku ga. Ni iya hmut musa mangal ka kuring taxa ksun wada mhuqil seejiq ga. Ni ida miying ka utux na do o, ni bitaq su wada pqanun, kika saw nii ka gaya ta Truku, gisu pkla laqi uri, ni iya hmut mangal gaya seejiq ha. Ni iya bi sliqi ka gaya uri, yasa nii o, hmut ta mangal dxgal seejiq, hmut ta mangal qita saw kuring seejiq, ni qnqaya seejiq uri do o, smliq bi gaya ta ksun kiya. Wada sasaw samaw su ta pkla kana minaw. Ga huya sa ka gnkla kndsan rbngan ruwan sapah. Ma lbungun hini hug ka nii o, qulung tama ni rudan na, ana ku wada o, aji ku mosa, mniq ku hini, niqan qrus mu ga, mkla ku sapah hini sa. Kika ga hlahang ka srakaw han. Kriun hiya ni saw tuma ka hiya do, psaan ta ka hnu da, liwas da, supi ha. Ka tunux na hiya, kika tnas laq da, dxgal da. Bukuy na do psa tunux da. Psidan bale, teso aji mha sknux ka. Ida mniq hini. Sapah nii do, gana niqan nii do, bsiyaqun ida, ini hlahang yo. Nasi wada plale ka baki nii o, ida mniq ka payi ta ka, kuna. Bitaq wada ni lbungun ka bubu duri ga, ka sapah nii do, ini niqi dini bitaq ta ka ana naq mhura hiya. Ini psupu tama ni bubu su ka laqi. Qulung wada sajiqun do o, mniq nasi, mniq kiya di thiyaq o. Mniq ida lingay hiya ni, klwaan ida mniq ka sapah tama, sapah baki da. Sapah tama ni mniq do, daya naq mniq dini, mubru, wada ma ku ya mstrung ka laqi do, musa naq mubru isi di, ida mniq na sapah na ka tama ni bubu. Kiya, dai ka suxal o, tai rbungun hini ka rudan ga, mnhtek kmnari ni hini o, aji seejiq mkari ga. Ini do kmari ka so, ida so tnsapah ka laqi na, aji mnswayi na ka kmari hini. Knari ani ni, wada Taka bnrbur ni o kika sbuwah ka gi, ida so ka yuki sayang ga, bung hiya. Kiya ni mangka sahnu da. Tai duma o niqan kan ka mqita na ngangut ka. Ni kido Tai mnhdu hini dga, wada qdun lmbung do o, sanga qbulit dini, samnga qbulit ka, tai ka mniqan ni o, tai ka lmnbung hini kmnari ga, tkuya tai ka ni rusa qbulit. Ini do o, lmnbung kmnari hini ka seejiq ni, asi ka musa trima o. Musa trima, musa kmalu tai ka, ungat tai ka so ini qruciq dga. Nhdu hiya do, qita ka tahut ka. Ngalun kana ka tahut ni ini, saq mada ka qbulit o. Saq mada ka qbulit ni marah mutung. Marah mutung, marah mtahu. Imi pusu na manu hug. Tai ka ni dga, qbulit ida nniqan pndahan niya ga, padas ta hiyaan mausa ka qbulit ni ana pniq hiya. Ni so niqan so, hay so, ida so nniqan mnarux ga. Dnuy mnhuqil ni o dsun na kana kiya. Marah ta mutung, marah ta mtahu di ka ta burah tahut ni, msburah ta mudus. Esa kiya. Ana sayang o, gaga mniq dgiyaq kana ka bqrus, tai ta qulung niqan sapah do, ga qdrxan dga bqrus kiya ga. Kiya do, iya dai mrapas, iya dai mrawa. Duma na ga, musa o daan dha kmaraw. Ni duma o muda qmada hbangan duma ga.